Mas makababarakan paghitaas ang presyo ang papliton na kumpara pag-umento ang presyo iton lana. Inin sumala kan Tacloban Marasbaras drivers and operators sa Transport Cooperative o TAMADOTCO Board of Director ngan Vice Chairman na Templado. Dugang paini maiha na gudman nga may ada petisyon na nasyunal parahan pag-dugang pamasahe sanglit dirigod makababaraka bisan pa kon magkamay-ada hina 6 to 10 pesos nga aumento ha kada litro hiton gasolina. Sugad man diri malilikay nga makakapekto ini haira mga drivers nga operators hindi liwat ini sugad ka makulba. Sumula pa kan Templado mas makababaraka nga hapagitaas ang presyo ang lana in maapekto na gyapon hini ang presyo ang mga pangunahon nga papliton kundi ina dakon posibilidad nga humitaas gyapon ang presyo hini. Gintagan doon gihapon hini nga diri supresyente ang fuel subsidy la. Ngan ginaaron mga driver kung may himo amyendahan ngan tutukan nini ang nasyunal. May tungod nga ginkukurian gihapon ang mga mamumuhunan. Nganti kang dili Tacloban City Nuba sa terminal ini Bombo Renzo Lesiguez, and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!